kubera ko abazi ko yamye akeneye umuntu amufasha no kurondera n'umunsi umuntu amufasha si ibintu bishasha si ikintu yovuga ngo ikintu yinjiyemo vuba ni ikintu yamye akeneye yuko arondera umuntu amufasha. Donc nimba notanga impanuro imwe uno munsi ku bantu bari muri entrepreneuria ni gukorera mu kibiri, gukorera mu mugwi, gukorana n'abandi. Nk'umuntu entrepreneur nacyumvise nko ku muntu ngaho mbwa naza kuvuga reka mvuge uri hanze yitwa Robert Kiyosaki. Aba entrepreneurs benshi bahora basoma, donc que je conseille de lire avec attention. Ahubwira ati je ntushobora kuntsinda. Iyo tumuda udashobora kuntsinda ni kubera ko jewe wewe uza nk'umuntu umwe mbwa je tuza turindwi. Indwi littéralement canke indwi littéralement kuvuga ati jewe ndi mu homme d'affaires. Nzanana n'umu comptable. Nzanana n'umu juriste. Nzanana n'undi mu homme d'affaires. Nzanana n'umu assistant. Non pas aba expert, nzanana n'umuntu akora muri assurance. Nzanana n'umuntu atwara banque. Ntushobora kuntsinda. En fait je nzafise experience y'abantu ndwi uje ufise experience y'umuntu umwe. Wow. Ça c'est que naje ndahigiye ikintu. Ije ko jewe nimba uje kunegocier nanje nkazana abantu ndwi ukaza uri umuntu umwe birashoboka ko sinambwa biragoye cyane. C'est vraiment très dur. Biragoye cyane gose. Ije ko jewe nje mfite experience y'abantu ndwi afite imyaka 10 experience muri iyo domaine yaho bijura ko dutaranye tugira imyaka 70 gute ubunsinda. Ndaronkeye icigwa nugatse kibazo nari nabajije ikibazo nagomba kubaza se reka ndagiformule gutya. Donc nkaje ngomba kwinjira muri business nkabafishe donc intumbero ya profit gusa. Ngiye muri business ndonke revenu ndonke profit c'est là. Nous on divuga ati je nagiye muri business donc satisfaction yanje no kubona que donc ibyo mfise bifasha abantu benshi. Donc les deux muri abo babiri nindashobora kugira amahirwe menshi kuri marché. Ngiye na profit gusa ibyo nkora byose mfasha umuntu umwe mfasha abantu bangahe shaka kunguka amahera shaka amahera yinjira. Undi avuga ati bon quel que soit le profit shaka ibintu ntanga bishikira benshi bifasha benshi. Voilà. Icyo kibazo cyawe ni kimwe tuvuge. En fait mu byo ukora byose ya profit iraboneka. Nk'ubu nkeneye kuronka umuriyoni w'abarundi. Nka dandaza bag. Idanzo ibihumbi 100. Nkeneye kuyiha abantu bangahe kugira ngo nkwize umuriyoni. Abantu 10. Ndandaje ikaramu yugwa 500 kugira ngo nkwize umuriyoni. Nkeneye kudanza ku bantu bangahe kugira ngo nkwize umuriyoni. 200 000 personnes. C'est dit 2000 personnes. 2000 personnes. Nkeneye juste yuko ishikira abantu 2000. Kugira ngo nkwize wa muriyo. Donc objectif ni wa muriyo. Stratégie bitandukanye. Alors dans V8 ubaza ngo dans V8 ibihumbi 5 ku mwaka. Hakiri dans V8 ibihumbi 5 ku mwaka. Akiri dans V8 zitandatu. Urumva bisigaye yuko V8 zitandatu zimushikana kuguye gavuga ati jewe nashikanye ibezi zibiri ndakwije. Ferrari ubaza ngo Ferrari yadanza Ferrari 500,000. Ni nzitanu. Kandi nk'ubu ugiye kuri internet nayironka. Ubwo zara nagagaje umunsi umwe nyine ndiko ndiryohera nayironka sold out. Ferrari urashaka Ferrari nayo mfise nayihari zaraheze stock ya 2020 zaraheze.
ko deja ingene winjira muri groupe y'amafera dufate uyinjiramwo kubera ko waronse reference y'uwundi muntu naho mu milliardaire ntuva kwinjiramo sivyo ayo mayitude yagiye arakogwa avyereka donc ku rwego rumwe uravuga ati jewe ndafise gukora iki niki bigaruka kuri kimwe wamara mbere ca succès umuntu wese arafise kumwe agomba kugira kuri succès harimo agati je 30 ans ndi kuri retraite kako je narakwije urumviye mugabo ugiye ku muntu asiyoni akubwira ngo hari abantu ngo batunze kunsumbya akavideo sinzi ko akabonye kuri WhatsApp urumva mugabo nibaza ko izina ryanje aryo byagiye cyane gusumba ubutunzi bwa nibaza ko biza kuri cya kindi nyene no umuntu je nkeneye kuronka $1 million mwafise produit yanje $1 rimwe nkeneye kuzanza produit yanje $1 rimwe ku bantu muri yo hama nkeneye kugera kuri nkeneye kuzanza nkeneye kuronka $1 million muga mwafise produit yanje ya $100,000 nkeneye kuzanza produit yanje ku bantu 10 kabikwiye donc ni nzira gusa nkeneye kudandaza kuri $1 million nkeneye fise produit ya combien fise produit ya $10 nkeneye abantu 10 ibihumbi 10 je mba mu buterere mfise produit yanje yitwa bon igiharage sivyo canke umuceri canke ikijumbu canke jus canke capati canke isambusa nkeneye kugera ku 100 mfise kudanza icapati yanje y'amajana 2 ku bantu autant ok merci ok hariho ikibazo donc ikiganiro twitwa Affaires et Finances ntidushobora guheza tutavuze ku mafaranga cyane rwose donc ku ma source de financement pour ku bantu b'abantrepreneur ma source de financement amafaranga yo gutangura ashobora kuva he ahantu hatandukanye donc utubwira précisément à propos de ça benshi bayakura mu bagenzi mu miryango n'imiryango kenshi usanga idasapotinga abantu batanguye cyane n'abajene mugabo jewe plan yanje ni ya rondera umenye ikintu uzi gukora neza siko icyo wazi kukimenya kidandaze donc ego siko kidandaze uronke amahera ya production yo gutangura ikindi kintu ushaka gutangura akarorero hari nk'umujene nkunda cyane yitwa Nelson irambona kuri TikTok yitwa sans graisse sans graisse Nelson ndamuzi yego sans graisse ni umujene yiyunganya très bien alors on a ko physique yiwe iri super intéressant muga si ibintu yabanje kurondera amahera yabanje kwanza kwiyungunganya au départ siko ariyungunganya neza hama amenya kudandaza son service siko mugabo uyidandaza service nk'iyo ubonye deja abantu baravye ingene wowe umeze siko cyo ati je ndashaka kuguha iyi resultat wachaba ça achaba produit achaba référence je nzoguha ibi siko haba mu nyuma ukure ugere ku ntambwe kanaka yo kwiteza imbere donc ico wonyine nje murambira abantu naho ora muri kahise umuntu afite juste vision nini je nkeneye kugira kuri iki mugangira ntangurire ngaha kandi ivyo nzokora byose bizontwara kuri ya visionnaire nk'umutwe hari umukozi muri wacu yarakine kugira boutique mugani yarafite yo gutanguza boutique sivyo iboutique rero yari ikeneye amahera umwe mu 500 cyo gihe siko yagiye gute yagiye ku mugenzi umukozi wo mu nzu umuboye sivyo amenyesha guteka siko amenyesha guteka bica bituma iyo service yo guteka
ayidandaza